Asakir, bân anyebbhut pasèra Imam Ibnu Asakir fi tarikhihi, dâlem kètab tarèna Ibnu Asakir, hikayatan, sèttong hikayah, fi ma'na hadza, dâlem sama'nana hadhihi, dâlem sama'nana panèka kissa atau hikayah. Wa hiya, bân dhinèng ka'dinto hikayah, gharibatun, panèka asing. An Ali bin Harbin, dâri Ali bin Harbin. Qala, adhâbu pasèra Ali bin Harbin, "Kharajna, kalowar kaulâ sadhâjâ, minal Mausil, dâri Mausil, nama tempat, fi safinatin, dâlem nompa' safina, parao. Nuridu, arèya karep pasèra kaulâ sadhâjâ, sirra man ra'a, dâ' tempat anyama sirra man ra'a. Fa idza bisamakatin, maka tao-tao bisamakatin, panèka, bisamakatin, dhinèng kalabân jhuko'. Qad thabatat fil ma', minal ma', panèka ongghu-ongghu alonca' ponapa jhuko' minal ma'i, dâri aèng. Ila safina, dâ' ka parao. Tao-tao bâdâ jhuko' rajâ alonca' dâ' ka attas parao. Faqala, maka adhâbu pasèra kabbhi ka'dissa' èngghi Ali bin Harb. Ahdatsun, panèka bânnya'-bânnya' kajhâdhiyân. Kanu sè bâdâ kabbhi orèng ma'ana panèka sadhâjâna kaulâ sadhâjâ. Arè kajhâdhiyân anu rèya, bâdâ kajhâdhiyân sè antara kita jiyâ, kèng lè' ngabâlâ. I'dilu, maka èrèngnga bâ'na kabbhi bina kalabân kaulâ sadhâjâ, ila syatti, dâ' ka pèngghirra songay, tasè'. Natlubu, halè nyarè kaulâ sadhâjâ, hataban, dâ' ka kaju tono. Naswiha, halè amangghâng kaulâ sadhâjâ, ha, dâ' ka ka'dissa' èngghi samakah, ayu pangghâng. Arè kèng bâdâ kajhâdhiyân. Faji'na, maka dâteng kaulâ sadhâjâ ila khirbatin, dâ' ka sèttong khirbah. Al-khirbah, kennengngan sè molaè. Fadakhalnaha, maka maso' pasèra kaulâ sadhâjâ, ha, dâ' ka khirbah. Fawajadna, maka mangghi pasèra kaulâ sadhâjâ, rajulan, dâ' sèttong orèng lakè', maktufan qa'iman, halè sè ètalè'è, qa'iman, tor sè manjheng. Nèka bâdâ kalimat sè èlang. Nèka ka'dinto, ènto, Les. Fawajadna rajulan madzbuhan. Bâdâ rajulan madzbuhan. Maka amangghi pasèra kaulâ sadhâjâ, rajulan, dâ' ka orèng lakè', madzbuhan, sè èsambelli, wa rajulan, bân orèng lakè', maktufan qa'iman, halè sè èbelenggu, sè ètalè'è, qa'iman, halè sè manjheng. Kaulâ pas mangghi bâdâ sèttong orèng lakè' èsambelli, bâdâ sèttong orèng lakè' manjheng atalè. Fasa'alna, maka atanya pasèra kaulâ sadhâjâ, ar-rajula, dâ' ka orèng lakè' ka'dinto, anil qissa, dâri kissana. Dâ' remma sèttongnga èbelli, sèttongnga anu. Faqala, maka adhâbu pasèra ar-rajul maktuf, "Hadzal mukkari ada minal qafilah fil lail." Dhinèng arèya mukkari, mukkari yakni orèng sè masèwa tunggangan, sè nyambi rombongan, kaangghuy masèwa tunggangan. Ada panèka nyalèndhâ pasèra mukkari, kaèrèng, minal qafilah, dâri rombongan, fil laili, è dâlem bâkto malem. Fasyaddani witsaqan, maka analè'è sapa mukkari nèka dâ' ka kaulâ, witsaqan, dâ' ka sè èpatè'è nèka. Nèka mukkari. Witsaqan kalabân talè. Kama tarawna, akadhi ampon ngolatè sampèyan, pasèra sampèyan kabbhi. Wa azama, bân asajjhâ mukkari, ala qatli, ngatasè matè kaulâ. Fanasyadtuhu Allah, maka amènta pasèra kaulâ hu dâ' ka mukkari, Allah, dâ' ka ajunan, yakni kalabân nyambi asmana Allah. Billahi alaik, nèka èkoca' nasyadtu. Karena èkoca' nasyada yunasyidu, ngoca'. Billahi alaik, la taqtulni. Billahi, kalabân abhâkta asmana Allah, jhâ' patè'è sèngko'. Nèka nasyadtuhu. Nalèka oca'an lafal billahi alaik atau billahi alaik khudh hadza li. Kala'aghi, bherri' engko'. Nèka èkoca' nasyada yunasyidu munasyadatan. Wa qultu, bân adhâbu kaulâ, "Ya hadza, hi panèka orèng. Khudh jami'a ma ma'i. Ngala'a sampèyan jami'a ma, dâ' sakabbhiyânna bhârâng ma ma'i sè asareng kaulâ. Wa la taqtulni, bân jhâ' matè'è sampèyan nè dâ' ka kaulâ. Kaulâ la nyambi asmana Allah ngoca'aghi, mara la kala' kabbhi sè èsambi bi' sèngko', engko' kor jhâ' patè." Fa aba illa qatli. Maka ta' ghellem sapa èngghi mukkari illa qatli, angèng dâ' ka matè'è sèngko'. Fantaza'a sikkinan ma'ahu, maka anoccal pasèra mukkari sikkinan dâ' ka todi' ma'ahu asartana ka'dissa' èngghi sè asartana ka'dissa' èngghi mukkari. Atau mukkari. Fa asartu alaihi, maka aghâlujjhâng pasèra kaulâ alaihi ka mukkari, fajtadzabaha. Maka katarèk èngghi mukkari, ha, dâ' ka sikkinah. Famarrat, maka lèbât ponapa sikkinah ala audajihi, ing attasè wadajah, wadajah. Èngghi mukkari, wadaj ka'dinto ora' sè bâdâ neng lè'èr pèngghir ka'dinto, wadaj. Nèka hulqum, dan sè bâdâ. Yakni pas teppa' neng lè'èr la. Todi' ghellâ'. Qala, adhâbu pasèra Ali bin Harb, fa atlaqna yadaihi, maka mokka' pasèra kaulâ sadhâjâ yadaihi dâ' ka tanang duwâ'na èngghi maktuf, orèng sè ètalè. Min witsaqihima, min witsaqihima, dâri talèna kaduwâna yadaihi. Wa a'tainahu an-na'la, bân aparèng sè kaulâ sadhâjâ hu dâ' ka sè maktuf an-na'la dâ' ka sandal. Wa raja'na, bân abâli kaulâ sadhâjâ ila safinati dâ' parao. Fa wathabatis samakatu, maka lonca' ponapa jhuko' fil ma'i, dâlem aèng, wa dhahabat, bân èlang ponapa jhuko'. Nè jhuko' nèka kan abâli apètoto. Nèka riwayat dâri Imam Ibnu Asakir dalam tarikh. Nah, yakni kejadian mirip akadhi ka'dinto. Kejadian mirip akadhi kisah sè bâri' sè èbâca tentang Sayyidina Hatim Al-Asam. Hatim Al-Asam ka'dinto para' èpatè'ana bi' orèng Turki, bi' orèng Turki. Tapè nyandher dâ' Kanjeng Allah, pas ternyata selamat. Habib Ibnu Isa bin Muhammad Al-Ajami, Al-Fatihah wa surat Yasin.